Vamo, još. I tiči. Pa tek su vamo, bre. Evo vamo, tamo, bre, u deke. Još. Pravimo to zelo nekako dobro. Ej, ja bi ga ugazi. Jebate živote! Evo ga, Bale ga cepa samo da zvoni! Daj ga malo, sad ga okreni, to! Ej, malo ruk, čice, Bale, ovo gor, ej! Bale, malo tu! Tu, to malo, ajde! U drugu, ej! Ti ga ugaš, idi u kurac! Pa ti izbiješ se, bre!